Moina tamiba school matasinadi mi oibasu yaroidabasida hayeng leiminarakpa matamda aikhoigina achow achow thabak tawdana makhoigina hanthana leibadusu yengba nungairoidana aigi mobile se amukte yengne aina kari kari mesilurabano khang anghang singi phone ga amatta lak nangdi lahana nabung nakar thawa tamu tamu haibado jahadabani nei bema in na chatpa tare dana bema aigi bu leibu leirade ai thokpa dum tawjaragi ima na dumai tawradi akhoi kamaina ima thadok chakani kapkano base nungai teo aibu icha sindo khuna dana Pinsa